Por aquí estamos ya ensayando para la Semana de la Educación Artística, ¿no? Aquí estamos con el señor rector, profesor Lumas de música, y vamos con toda. Yo soy el profe Carlos. Eres mi oveja perdida, eres todo lo que quiero en esta vida. Y eres mi estrellita errante, y eres mi oveja perdida, y eres todo lo que quiero en esta vida. Chao, chao, nos vemos en el concierto.